Tingkai Khllen. 14 kilometers from Keinou, and it's about 36 kilometers from Gangla Gate, Imphal. Nothing special, but peace, inner peace, natural views. Mahusana phajaduna leiramlaba mafam ama oiduna laklaba Imphal Sustanpur Road ki Keinou dagi supnagi kilometers 13 khak road ki nongchup thangba maikai da changliba lambi da asum changlaga Tingkai Khllen leiri. Tingkai Khllen yodingai kilometers ama natraga ama makhai muk walingai marakta landscape asina arakpa singbu pukning sumhatnaba ngaiduna leiri. Mafam asidagi India ki khwaidagi chawba thumi chendaba fresh water lake ni hainariba Loktak Pat ki phajaraba saktam madu mayak sengna uba phangli. Aying manungsit aduga ngahak laitana hongba weather condition na mafam masigi top pamagul amasu oiri. Mafam masigi lambigi asum sangkriba road asida asumak makha tana chatlagadi Imphal Jiribam lambigi tupul phawdorakpa yare. Amukke henna phazaribadi singthak asida leiri ningthijana sem saduna thamba manba pukhri macha macha kharasu. Mafam asigi landscape sing asi miyamna nong makoibada loiba khamba naira roidaba landscape amasu oiri. Hauzik nungsa saramba ngahak lairaga nong hekta chuba mafam ama oiri nong hekta churambadu khangang hangduna nungsa sarakpa yaba mafam ama oiri. Maram aduna mafam masida chatpibada raincoat natraga satin pubiba miyamge laibak phagani. Thoidokna semgatpa sagatpa tawrudragasu Khllen-dagi kilometers ani muk changlaga leiriba 0 point haina khangnaba tourist destination gumna ningthijaraba landscape ni mafam asimaksu mahosana phajaraga leiramlaba mafam ama oiri. Mafam asida thoidokpa yingai leitragasu mafam asida yoruba mipum khudingna mi gi leijaba awaba sing aihakta oirabasu kauthokpa ngamgani thajai.